Morning! Happy Friday! Papasok na ulit si Matmat, guys. Nakusog dito. Iba na yung daanan namin, guys. Malayo na sa highway. Pasok na. Manguros ka na. Manguros na, nak. Manguros na, bibi. Sigap-gap yun. Oo. Ingat. Ingat kayo. Naibilhin ka, de. Anong pang pinapay? Ingat. Ingat. Matmat, bye-bye. Pasok na rin pala si Jerbe. Pasok na rin sila.